Канашлу хыҫҫӑнах ӑшӑ парассипе ҫыхӑннӑ пӑтӑрмахлӑ ыйтусене татса памашкӑн Михаил Игнатьев район-хула ертӳҫисемпе видеоҫыхӑнӑва тухрӗ. Ӑшӑ паманни чылай чухне управляющи компанисем укҫа-тенкӗ енчен кивҫене кӗнипе ҫыхӑннӑ. Калӑпӑр, Улатӑрта, Канашра, Ҫӗмӗрлере парӑмсем 100 миллион тенкӗ таранах ӳссе кайнӑ. Ҫавӑнпа та республика Пуҫлӑхӗ администрацисен пуҫлӑхӗсене ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса памашкӑн ҫине тӑрсах ӗҫлеме хушрӗ. Районсемшӗн чи йывӑр суран вӑл ҫӗрӗшӗнчен кӑларса пӗтереймен ҫимӗҫ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, пуҫтарса кӗртеймен чи пысӑк лаптӑксем Патӑрьелпе Комсомольски районӗсенче. Унта кӑларман ҫӗрулми пин гектара яхӑн йышӑнать. Ыттисенче ӗҫсене вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Йӗпреҫ, Шӑмӑршӑ, Елчӗк районӗсенче лаптӑксен 90 проценчӗ пушаннӑ. Анчах та кая юлаканнисем те чылай. Красноармейски, Муркаш тӑрӑхӗсем унта ҫӗр ҫимӗҫне 42 тата 51% ҫеҫ пуҫтарса кӗртнӗ. Мӗнпурӗ республикӑра ҫӗрулмин 60 процентне ҫеҫ кӑларма ӗлкӗрнӗ. Ӗҫсене чарса тӑраканӗ чылай чухне ҫут ҫанталӑк ҫумӑрлӑ тӑни. Апла пулин те республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприяти-организацисене ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме хушать. Мӗнпуррине кӑлараймасан та мӗн чуль ӗлкӗрсен те укҫа-тенкӗ енчен тупӑш пулӗ тет вӑл. Ҫавӑнпа та район пуҫлӑхӗсене Михаил Игнатьев ӗҫсене ҫак эрнере вӗҫлеме хытарсах каларӗ.